rhythm of the code. A dit is a dot, a da is a dash. The rhythm of the code. Alpha. Da. Bravo. Da, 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 da. Charlie. Da, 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 da. Delta. Da, da, da. Echo. Da. Foxtrot. Da, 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 da. Golf. Da, da, da. Hotel. Da, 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 da. India. Da. Juliet. Da, da, da. Kilo. Da, da, da. Lima. Da, da, da. Mike. Da, da. November. Da, da. Oscar. Da, da, da. Papa. Da, da, da. Quebec. Da, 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 da. Romeo. Da, da, da. Sierra. Da, da, da. Tango. Da. Uniform. Da, da, da. Victor. Da, da, da. Whiskey. Da, da, da. X-ray. Da, da, da. Yankee. Da, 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 da. Zulu. Da, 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 da. End of message. Da, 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 da. Now you know the rhythm of the code. You met the challenge of the rhythm of the code. Now you learn the numbers, followed by punctuation. 1. Da, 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 da. 2. Da, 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 da. 3. Da, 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 da. 4. Da, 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 da. 5. Da, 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 da. 6. Da, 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 da. 7. Da, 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 da. 8. Da, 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 da. 9. Da, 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 da. 0. Da, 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 da. Period. Da, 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 da. Comma. Da, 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 da. Question mark. Da, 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 da. Double dash. Da, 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 da.
contact. Soon you'll know the rhythm of the code. A dit is a dot is a dash. The rhythm of the code. Alpha. Da. Bravo. Charlie. Delta. Echo. Foxtrot. Golf. Hotel. India. Juliet. Kilo. Lima. Mike. November. Oscar. Papa. Quebec. Romeo. Sierra. Tango. Uniform. Victor. Whiskey. X-ray. Yankee. Zulu. End of message. Now you know the rhythm of the code. You met the challenge of the rhythm of the code. Now you learn the numbers, followed by punctuation. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 0. Period. Comma.
Question mark. Double dash. Fraction bar. End of contact. Soon you'll know the rhythm of the code. A dit is a dot, a da is a dash. The rhythm of the code. Alpha. Bravo. Charlie. Delta. Echo. Foxtrot. Golf. Hotel. India. Juliet. Kilo. Lima. Mike. November. Oscar. Papa. Quebec. Romeo. Sierra. Tango. Uniform. Victor. Whiskey. X-ray. Yankee. Zulu. End of message. Now you know the rhythm of the code. You met the challenge of the rhythm of the code. Now you learn the numbers, followed by punctuation. 1. 2. 3. 8.
Comma. Question mark. Double dash. Fraction bar. End of contact. Soon you'll know the rhythm of the code. A dit is a dot, a da is a dash. The rhythm of the code. Alpha. Bravo. Charlie. Delta. Echo. Foxtrot. Golf. Hotel. India. Juliet. Kilo. Lima. Mike. November. Oscar. Papa. Quebec. Romeo. Sierra. Tango. Uniform. Victor. Whiskey. X-ray. Yankee. Zulu. End of message. Now you know the rhythm of the code. You met the challenge of the rhythm of the code. Now you learn the numbers, followed by punctuation. 1. 2. 3. 4.